Abamenyi baliagongera hime yabo soti sangere bunge yabo machoge chache kaunti ya Kisii nigo bagwekeire egetambukero gyo kwebekerwa chitaya chichiro chiensemeyo murubiri yo nigo hwekeranwa n'umwana siasa Charles Nyameri ukwana chingeke cyo Nyameri niga tebiruna egetambukere kigange cyoko nyamono asogoke nibosali na gukine birengo byobunchirya muri kitodani runtiri orogotirwa sinchira yobwikirano kubotekana no komentekana kw'ebikore bibusalia sensemo yaliagongera na Nyerenda mwanasiasa igani gara ukoigekwa wechitaya chechisola hasi chinsemecho nechinde chiyonchokanaine igatambokero abamenyi bensemiga bagokera abelriga matuka mange no nichinchini gotokuira nibo basenje yigesunte omwana okoro kujaredi akoremere memi ya no ni numoigwete munyaroji maina asio ko igu mwakora ntoki mwanyarori ntori ko choro murai ngoko baro yo minto igoto ko choro murai nebikara ebitwaro lira korire nebyaro chokora ntoki ago chikokora egendo to kore kiya gioka ngeri to kurwa nese ya monto basa kogoru twaro lire ngambi yamono ande mbi yamono turaje to sinyu kukwana kero twaro lire taya bangana lero mukobera paka jisairenga abangana batera lero saa 6 sana nali bakoruga iga twagokire twese na itwa bagaka twarorire ng'abang'ina baitu bona bachakonie ebinto iga bakonie batabwati bwoba babwati yani noni ntoko manyanga bono twanyore security abang'ina ka mwarorire oyo bono ere nsara twarorire egocha gotokonya gose bono gaki asensemo yae Nyameri nigamenta bona ebitambokero bya magendero tibiganetie omuntu atoka service buno murai na chitaya bune chiganje chigokonya abonchilia gwekinia nechinga kecho esegeto yarwewa gocha sabasae security nero kiregento abang'ina agaye konyona chiko ikasa 12 egesunta kiabeire abandi nechitaba kumurekera nechisimi mulika mwizi kwanyona negasienko nkanyo chitaya 13 echitu abekire korumambi twakorere gaiga onye mutante by'umuchando yo nari gocha kumenya munenje charedi tiwo montara akora mororo temire mumayako mobugambia koreki achikokore bintu binde so abantu bali bagocha bamanya taranga ya ngamoko nga 2027 nichenkoreke neke batebi ya karakora gintu kende geke turarora tumaye gugupimira gabu magega yaye Nyameri nigo hasira ebyegwa hasabasae ensemo ya Nyerenda nichinga kecho koro mochando wa mache hasi chinsoko chasuguta nrionde katie chinsemo chinde chinyinge murobolyo rachikokonya bamenyi kunyora macha marabu yo kunywa na kwerenda kibochenu dorno mogoko agchare diominto asogo tacha wagororoka amina watorusiriale konyeto kunyo masar jiturubo chenji tora mangana ya iga 2027 tochora bagambi bagotokorire gastari bo amina mugambi oli okore gasi ye iga ngukwana tole nere mbuya mona soko bwate sia bagambi bali bawuchiko bakorire gasi ande mbuya mona soko wanja kombwate kuriboterege taseni kyagatembe kurega se county ya Kisii letere nengoro kwa Daniel Untiri.